Mwancho murigereria wa kire buya na inde ase ntunda inde nekira bono kukwarigania tunyare gusanga ayo agenderete koro ase chinsemo ane mono koroiga ase omochio bosongo naki bono abasae ngaibaikire ase bire biga na oboigo kereki genderete kurende nekiro ndachi gochaka mwancho murige kirondo che igati yali atoikire aiga nkorwa chiriboti koro ase obugategati bomochio bosongo ase capital roundabout nabo yokorwa ase omoche okeroka omoche chinsemo chia nyakoe nabo igokorwa ase county ya Nyamira chinsemo nchiroro bakorire Okorobekana nabo igo chinsemo nchiroro chigendete kwanekia obotoreru nabo no gukonyoria buna ama Okorobekana koiga niko kogenderete ase chi county ime yense ya Kenya tukuriwe buna bono korwa ase county ya Nairobi county ya Mombasa ya Nyeri na boigo ni chinde chinyinge nigo Okorobekana bono kwa kenderete kuseni go bona basaye basoire ase chipara elio gukora Okorobekana na mwancho murigire nekerongo chaka koroiga abosongo nigo nganitio orarigereria achibichecho rebuna ekero abamenye bomochega aboka litukuria rero mambi obutorero mbware ngaroro ose chibichecho na chigocha akero lituko ligochaka nigo ense yarenge entoereru mwancho murigire chibichecho na stembio Testing 1 2. murigire kino egeka egeke yaitire aiga ase omochio bosongo ekero bono litukuria chaka buna etuko linde lionse korene nekero nkokonyoria litukeriga lititarike 25 motinyo 5 na limo nekero bono abasahe na boigo abakenya baimukirire igoro elio koenekia buna nkoinyora bare gosogokora buna makumbusho ya abasahe bonsi bali banyarite goitwa omwako etachingaki icho Okorobekana na boigo ekirenga nigokere ogokora Okorobekana ko morembe buna
enjire ya moyo kubarera bali bonsi banyarete gusiria magimabo bakorwanirira oboene bwa abakenya omwancho morigereria ase chinsemo chinyinge nigo bono ndoche abasae besokirie asobonge nabo igo korengana na ebyombe biria bikwegira oboene bwa mwanyabantu nigo abasae goetania 50 banyarete gusiria amagimabo ase chingaki chokorobekana gose ase bari asa moko ya abanyanyimbo mwancho murigere na korwa ase omochiokeroka chingaki ebiro bya bono mambi nigo naro obutoereru banyara kwenekiwa ikira banchoreria baso ase ebiasara byabo nabo igo koigora gochaka gukora emirimo yabo buna rituko rinde rionsi korende nigo omubaro bwabonchoreria ore omoke ase omochioyo okeroga buna omorikeito Gabriel Nyakundi atwariganiria nere chibichechi chikobwatia Ekiro tokorigerea ensemo ye chichiro mwancho murigire ne chiro enene echiro ya nyakoe egotoka imia kitutu cha South County ya Kisii nero nigo ekoro kiabuna obotoereru nigo wagendera gose wagendete kwenekiwa ase chinsemecho ekero abakorobekana batayo ase chipara korende hubonchoreria nigo bogenderete nabo igo nonya abanyanyimbo mbari kororekana nde chibichecho na anko Dipon Asanya. Sawa hayo. Mwancho murigerera kuro ase county ya Nyamira nigo bono obotoerero bogendete kwenekiwa ane muno ase obogatagati bomochie oyo o Nyamira una oborikito fatigade gisemba agotumanya mwancho murigere kuro chinsemecho nigo abonchoreria bare enobo banganonye gekororokana buna ensembiyere nigo abonchorebe chinsemecho obale nobo bakorende banyare usanga ebirengero byabo igoro yokorobekana kweli tukeriga ria lero nekro bakoboria una okorobekana onye ko gokorekana kobe okomarembe na boigo obotoereru bonyare kwenekiwa korende nekiro bagendete gusaba una ne serikali nebonete ko tema kwenekia una abanyanyimbo tibaratumika chinguru gwetania ekerengo tore state ya Nyamira ritukoria rero twatangasirwa maandamano arekoba singenjo abari baito basirete batanganete na abande babeta abducted ono rero ni national day yarenge ya maandamano indaro abandande basangerekanite Emirimo yawe neriye ngengo koromo conductor ase chigari tire paraiga bakini ndo chenge gasi goikera bona yo twakorere gasi erengia ono tima dio mutwana kia mangana arabe neta undi Nyamira na betegererete barabe seta bakora abantu bane makusikia abantu batararure chiso bate kuze kugure biasara ebinge bisiekire sengende baro begwete na maandamano na nda abantu bobo eta maandamano lakini maandamano akira kokoro egendo kia letera maandamano de kwere nde ya bere abduction ya watu wanyo kidnapping
nama tonya kuitu ndo Nyamira kaiga usalama kuyere bantu biashara kene ngejo kerra kanjana onye wale pale rabite ko mambe tawo te saa 12 toroje pale rabite se wanyore nyomba to koma yosa bana baje banyore tukiri bakubeka muntu galende tubugari moro one byomete nago sabe serikali inga amandamano aya agokoru kulingana senyenjo ujumi ekongete kasongo ito ate promise tikire gento ujumi ngwira nerense watiganja robe akwanira mangana aya nali ara solve mangana issues cha nyinge cha maandamano nduna jezi ntwanje ta maandamano yo morembe lakini se abaerista muranya moita na kwanene twalenge aba ebichana byeito bya jesi go byategete gosoka kuhusu na maandamano goro ya abana baito muna babere bagoitwa gotokenderete kolira mono sana kuhusu abana baito babere bagoitwa no esa bagwendeta iyo ini yaki yabo bakurwanirira tete koboringa ruto ito tigasoka arabu aka atubwatisie no twakuringana muna twamojorete ekera goita abana baito na ende ngororo gochikumwakira chikura ngora chikumwakira chikura ni twabangine tokandete kolera tokotebanga tigate nene muno muraiso twachorete arwanirira abana baito boto makweria totebeti ekoreke David Matoke isege igongo kwana na lero ni litukolia maandamano lyarenge na ene nabayarenga abana baitokera bagosoka amasikani yabe tali na rasima barutu chitia gasi gose barutu amasasi itwa togosaba bakenya omorembe no ena maandamano kera akorwa senjira yo morembe tututaeti keosi kero kenda abande bali abantu abarai bande bali jibunzi bajaga gwita abana kyamanya kabana abana basalia maandamano injengo tena abasabarai baito bakenya goikatomanya na maandamano na arora sikatiba Murigereria ekero oroche obotorero bwaba bokwaneki wachingaki chabono mambi ndaracha okukura gochase ayo agenderete ase bire bigo nigo konyoria na ekero tukuriwe bona bono koro ase nonye ase umuchie o Nairobi nigo ekororkana egati yabarai ane mono bali bakomereria eserikali gose abana siasa abange banyarira goso ase kubwatesia abasae gokora Okorobekana buna bono ntobwate oyo kabiro munachebina omonene koro igaseriro bali agusi Moske David Maraga oyunere ororekanire kare ase umuchie o Nairobi ka gokora gosega kubwatesia abasae buna injire emwe gokora Okorobekana akomorembe na asese moyene ntobwate moseneta obusia omosike okia omtata ntobwate omuraiwe kiama kia waipa omosike Kalonzo Musyoka na bwo ntobwate nonye omojumbe buna oyo Embakasi East omosike Babu Wino abune kati abali barorekanire kubwatesia abasae asokosoa chipara na gokora Okorobekana nekero bono ndochenga abanyanyimbo bachakire kubwatoka chiti ya gase kocha ase bali bonsi baokora Okorobekana ane muno ime yomochio Nairobi na nekero nkoko irenia ochaiga ase omochie obosongo ase capital roundabout nigo ndoche bono balia Bakorobekana abasae banyare gusamba chitaele na boigo kobeka amarioki ase omochie obosongo nekero bakendete konya waka eliogi kekimana kubura buna nigo bakubainyora gose bakubarera bali bonsi banyarete gusiria magemabo baokora Okorobekana umancho morigerea negati yebintu binde nigo ndocengani go babwate etengo entindi ikegima na boigo nigo bawaka nonye emipira ase obugatagati bomochie obosongo. Ejo necho bichachi kugochira kurase umuchie obusonga kero gwete bagendete gotera amatera
yuko wamiriria guseba kendete kwa miriria serikali kigima na kubura buna ubura yo boiga tibaisanegeti na aborobo abone gati yabasae bari banyare wesokia nande no gukumanya buna kurase umuche busongo nigo bono obonchoriria bonyarete gotinda kigima ikiagera nigo bono abaria bonzi abara abanyabiasara bono basiegete ebyosike byabo basiegete chiabisi cyabo ikiagera amabe kose iri gutanga amabe ari agotoka gusago cyakorekana kubwatekana no kurobekana kwa basaye na sense moyende nigo bagenderete gusamba nonye kitari kubeka amarioki nabo igo waka eriogi kigima Aeriti bona agenderete kwa serious bona agenderete kwa serious
Salvakia ni nyagitari yekerero asumu chubusungu ensema ya mwembe mbarbare nigekomo SDA asepare kuro busungu guche Kilgoris nige kurwa obugwenia asenchira yekerero asugutumia chimashin chekerero abwasibwa tabanyagitari bobwate obumanyi bwigoromono mbobwate inpatient gosechi ward na boigo outpatient abasaba roire bakubwenigwa na koirana gochianka mbobwate maternity yekerero yubwate chimashin chekerero laboratory yekerero gose ase okorengwa kwibirengo bigoro ekerengo kyobo chinu nigo kirigoro asinya gitari ekobwanya gitari ndionsi asorgongoroiga boigombo bwate ensemo yokomana gose modern theater ensemo yukulingolia nobuwenia bwa maisa gose optical department abwase bwate boigo eduka yibirore ase ebigori byonsi etani abu mbobwate boigo ensemo ya maino gose dental section yebwate chimashin ichekerero yobwate boigo pharmacy gose duka ya mariogo yebwate amma riogo onsi pi aliuraganirigwe gwetania onsi liguriryabo nelianse pi ngwanchira bale umurobelio osha gose bale bwate umurobelio osha naboigo nkurike bale umurobelio osha otarigwakanira kende gyonsi asamange bakresimia se namba 0799747414 Salvakia Hospital afeyao nomogoko ito inchuo bono Omoguse igwa amaguliniga kiromoroka ase eduka ya Shah Ceramics igulere deformed bars TMT steel ordinary nails square tubes round furniture tubes black pipes black sheets round bars wire mesh egatibinto winde evinge tubasito winde evinge tubasinamba gulirega ainsekigima asekire yuka ya Shah Ceramics tutarelero ichiwenyolere estokeye itaraera nigo tukutuka sinsamuchiri cha kanso Stemo Nugabas ninya gitari ekukurwaria asechinchira chekero kurwa chinsi cha maiko nigo bakurwa obubwenia bwabene asekera omoroire abo asekera bakurwari with a lot of privacy okubwenigwa ayebweka asibitanda byabo bibwate obubwenia bwabene mbari gutomeka ntetere gustarko beto sindane yira kubekere chemical ndiyonsi asomobere igwa nigo bakubwenia amaruire bunabono egetekyo mugongo naboigo kwirania amaugabya abanyagitari babo nigo bwate obumanyi bwebirengo byechinse echya maiko ekero bakurwa obubwenya bwabo nigo bakora n'ubwanchani obonene n'amaguri yabo nigo ari ayanse monokigima bagotoka ase nyumba ya Umoja Complex third floor eyo yarenge Family Bank enkro yere angene Cooperative Bank asamange bakresimia se namba 0741903162 0758066164 Inche asamarieta ngoroko Agnes Mora omonyagitari omonene Ostemo Nugabest nkoirali bageri mwensi abagusi kubaligania ase Stemo Nugabest aiga Stemo Nugabest etokobwenia ase gotumia chi machine chekerero igo bali mwensi mwachandikira asama rwaire ao twabaliganiri tobae obobwenia bwekerero inchu mwensi togokera obobweni bwaito aiga Stemo Nugabest biamono ajirire gocha Stemo Nugabest abo ase uranyore obokoreri bwigoromono Gotera chinko chinkureta elioki waitiro ne chingake gotumeka chinko chinyinga asomorero omosinine boyko byaitiro ne chingake bono alpha rice brackets na lyuri chiburiao ase okoroisia endagera na boygo gwata asibigori byonsi ni chiamate chonsi alpha rice na makara ao nigo arosirie ne teknolojia yekerero tabuatirioki no nyenerika agotumeka amakamo
mono nende akoira egekakuya umuriro ene kebemberi ligori ryaye nerigiya amakara ega nigo agokiania kuna chukwimite yaito gose deforestation boigo obuyabono nobo ogokiania gokonyora kwendwali ya kansa alpha rice briquettes na bogutumika ase chioteri chinyagitari chinka chiskuru na boigo na bogusamba inyama tutarere asumu chubusungu na bogutwakere isimi ase namba 0111502030 alpha rice briquettes naye twanchete. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati bwekariguri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi bwekabunuragani bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwekirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara njibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyueranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Boy Juakali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia echisovaset ebirogo byechisovaset begomba bwate chikapet chisanduki cy'abana bagucira eskuru na boygo ecokubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo ao kurwa eri abana bagucira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber cyokoroseria ebirogo na boygo chips cyokorosia chipillowcase echo ogorarira Gagi. Omwana yo boy, diganda ndango ichibeza ntabwate muko, lakini naikire taracha seito, nanyorire mwapo ichi wakali. Hai, wana ichibeza kwenda mpulingi. Emeito ya bana bakuchere sukuru. Emeito yo konyora bana chisare. Kwara zangu ra duniani kaki horoje baka nabwate baka ebintombire bakoroka chiferi beti. Chikorozi ebirogo Diechigari. Hai! Kaki apa kusiba sepinga imore. Kaki imore. Hai! Inchu kaki mwenzi tabatari. Ninchu goja moye binto kuruga mwapo ichi wakali. Hili, omuganga temisi onkoroko. Kaki. Mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo by'Kigali nabo igo ebirugo bya leather. Gusechi sofa set cha leather. Gwetania bo nigo kubanyora babwate chi velvet. Echo oranyare koroseria ebirugo byao gusekende gyonsi origeti korosia. Nebintu nebyo. Mbabwate cha
Items ase ebirengo ao manyiga nonya nechitandarua chokorosia chihema mbabwate kaibagotoka nigo bagotoka ange ne hotel ya Kisii Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Uru Superstores barabari na Kisii Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakire ase enamba 0720688220 boy juakali center inkyukanyete utaragura ebintu bya okuruoro njempo ichwakari sto na bariga ni mwesto kole biashara osobwamo ingotoka opposite Kisii Hotel na bariga ni mwesto Gaki. Gaki, genda mwapoi gaki nyasaye baba boli chwakali. Gaki, egotoka alinsa alitara chambiri. Gaki, ligere libudango kuanete, omusio mubihili. Gaki, nariri goli kwa sarense. Ebinto nago lirega gaki. Ui chwakali. Hili. Gaki, hili. Ngokonkonya. Musio mubihili. Kuri tibintu mlimamba. Nigo bakwigura amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigura. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya wanje tea Getembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimiruli ao ya Getembe Television Network ayene amati yao kuli miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amonogo chingira kumwako muya iliwego kinemiruli yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Subscribe ase channel ya Getembe TV rero ili manyibuna mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Getembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Getembe ao ngakinde yonse inyoranga ngwetera ase official channel ya Getembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito boigo shana basani amune amate ejo baigokie bemanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kubagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Getembe Television Network ekenakyo ekeonga kia Mwamogusi. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia endibo enyinge bono tokwa omoyo inyagitari ya World Fit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate eno borwere bwasumbuira abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes ngaki borwere bwe sukari bo so mobero goime hypertension no borwere kera manyinga ko gende igure so mobero walfiti itosomete chinchereza to chokoro ya marwaire enchede ntangani itosomete ngendo nga conventional medicine yani obonyagitari obwa kawaida itosomete ngendo nga nutritional medicine na marioga yakurwese endagera yaito ya kawaida. Kwa mfano we have ntupiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika bigo tumeka esoko rwari ya marwaire nchirende yagata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine tugutumia mariogo akurwese mete twarwari ya marwaire igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza
noerega iga marigiti guys wako ni nyama kwali na iguru wacho bakegoroba ya gatatu room 307A tugwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit L Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Ekariye kendi agotekwa habuna chi kendi chinde uvoita bogo tigire radio nubwansu bukoigwa iwe una naore mese malonga yumba na mashabik numero video okoletwa semule nere polycap okara uchakira chinsa isaro libere chamubaso wika chinsa ikomigoro kila lituko liye sabato ime ya 102.7 Getembe FM ekeneke onka kiama mugusie. Nogani kukolerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino imejega ao bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayega ashiri golidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyibaita bobale nobo manyibigoro nigetibiye tibwate signal ere enkongo yigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp usiku ya Kisii migwitira namba 0741499726 Kyopongoli umwanone kiririjane Bombokla Abasaibiki alikia makiaya Bono link up show nikuja kulirwe mboke gima kira litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sano lebere chamubaso wika chinse kumigoro umrena nera Wizard Crown wakubwatrana na DJ Topsha on ones and twos Kongere muziki makwa showbiz trending issues namangnande yekelekea makiaya link up show link up na sisi kurwa sasa wika ikomigro Wizard Crown na DJ Topsha ime ya Getembe FM 102.7 Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeito nigo ere enkale iyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asime babwate Dumrang ayuare aye chi gauge emerunge tato asama
amabati aliaje chigeche 2023 mbabwate tile provels alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile matte MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na wigo web design babwate ligani kabwate chikala buna bonelia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na wigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imeyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom wigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Silvakia ni nyagitari yekerero asumu chubusungu ensema ya mwembe mbarbare nigekomo SDA asepare kurobusungu guche Kilgoris nigekurwa obugwenia asenchira yekerero asugutumia chimashin chekerero abwasibwa tabanyagitari bobwate obumanyi bwigoromono mbobwate inpatient gosechi ward na boigo outpatient abasaba roire bakubwenigwa na koira na gochianka mbobwate maternity yekerero yubwate chimashin Chikerero laboratory yekerero wose ase okorengwa kwibirengo bigoro ekerengo kyobo chinu nigo kirigoro asinya gitari ekobwanya gitari ndionsi asorgongoroiga boygombo bwate ensemo yokomana gose modern theater ensemo yukulingolia nobuwenya bwa maisa gose optical department abase bwate boygo eduka yibirore ase ebigori byonsi etani abu mbobwate boygo ensemo ya maino kose dental section yebwate chimoshin ichekerero yobwate boigo pharmacy kose duka ya mariogo yebwate amma riogo onsi pi aliuraganirigwe gwetania onsi liguriryabo nelianse pi ngwanchira bale umurobelio osha osibali bwate umurobelio osha na boigo nkurike bale umurobelio osha otarigwakanira kinde gyonsi asamange bakresimia se namba 0799747414 Silvakia Hospital afeyao nomogoko ito inchuo bono Omogusi igwa amaguliniga kiromoroka ase eduka ya Shah Ceramics igulere deformed bars TMT steel ordinary nails, square tubes, round furniture tubes, black pipes, black sheets, round bars, wire mesh egatibinto winde evinge tubasi namagulire nega ainsekigima asekire yuka ya Shah Ceramics tutarelero ichiwenyolere estokeye itaraera nigo tukutuka sinsamuchiricha Temo Nugabas ninya gitari ekukurwaria asechinchira chekero kurwa chinse chamaiko nigo bakurwa obubwenia bwabene asekera omoroire abo asekera bakurwaria with a lot of privacy okubwenigwa ayebweka asibitendo byabo bibwate obubwenia bwabene mbari gutomeka ntetere gustarko beto sindane yira kubekere chemical ndiyonse asomobere igwa nigo baku
bwenia amarwire buna bono egetekyo mugongo nabo igo kwirania amaugabya abanyagitari babo nigo babwate obumanyi bw'ebirengo by'ekinse ekya Michael ekero bakorwa obubwenye bwabo nigo bakora n'obwanchani obonene n'amaguru yabo nigo ari ayanse mono kigima bagutoka ase nyumba ya Umoja Complex third floor eyo yarenge Family Bank enkuru eyo ere angene Cooperative Bank asamange bakera simyase namba 0741 903162 0758066164 inche asamarieta ngoroku Agnes Mora omonyagitari omonene ostemo nuga best nkoira libageri mwensi abagusi kubaligania ase stemo nuga best aiga stemo nuga best etokobwenia ase gotumia chi machine chekerero igo bali mwensi mwachandikira asama rwaire ao twabaliganiri tobae obobwenia bwekerero inchu mwensi togokera obobweni bwaito aiga stemo nuga best biamon ajirira gocha stemo nuga best abo ase uranyore obokoreri bwigoromono. Gotera chinko chinkureta elioki waitero ne chingake gutumeka chinko chinyinga asumuriro omusinine boygo byaitero ne chingake bono Alpha Rice Brackets na lyuri chiburiao ase okorosia endagera na boygo gwata asibigori byonsi ni chiamate chonsi Alpha Rice na makara ao nigo arosirie ne teknolojia yekerero tabuatirioki no nyenerika agutumeka kemono nende akoira egekakuya umuriro ene kebemberi digo liriae neligiya amakara ega nigo agokiania kuna chukwemete yaito gose deforestation boigo obuyabono nobo ogokiania gokonyora kwendwali ya kansa Alpha Rice Brackets na bogutumeka ase chioteri chinyagitari chinka chiskuru na boigo nabugusamba inyama tutarere asumu chubusungu navuga tuwakere isimi ase namba 0111502030 Alpha Rice Brackets naye tuanchete. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boygo chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati bwekarigori ry'abantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyueranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Boy Jua Kali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia chisofa set ebirugo bye chisofa set bagomba bwate chikapet chisanduku cy'abana bagucira eskuru na boygo echo kubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo akurwa eri abana bagucira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber chokoroseria ebirugo na boygo chips chokoros chipillowcase echo ogorarira Gagi. Omwana yo boy, tikanda ndango ichibeza ntabwate muko, lakini naikire taracha seito, nanyorire mwapo ichi wakali. Hai, bona ichibeza kwenda mpulingi. Emeito ya bana bakuchere sukuru. Emeito yo konyora bana gisare. Kwa zangu ra duniani kaki horoje baka nabwate baka ebintombire bakoro kwa chiferi vete. Chikorozi ebirogo Biechigari. Hai! Kaki apa kusiba sepinga imore. Kaki imore. Hai! Inchu waki mwenzi tabatari. Ninchu gocha moye binto koruga mwapo ichi wakali. Hili, omuganga chemisi onkoroko. Kaki. Mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo biechigari na boigo ebirugo bia leather. Gusechi sofa set chia leather. Gwetania abo nigo kubanyora babwate chi velvet. Echo oranyare koroseria ebirugo biao gusekende gionsi origeti korosia. Nebintu nebyo. Mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonya nechitandarua chokorosia chihema mbabwate kaiba gutoka nigo bagutoka ange ne hotel ya Kisii Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Uru Superstores barabari na Kisii Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gionsi bakire ase enamba 0720688220 Boy Jua Kali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya okuruoro Njembo Jua Karisto na bariga ni mwesto kole biashara osobwamo ingotoka opposite Kisii Hotel na bariga ni mwesto Gagi genda mwapoi gagi nyasaye baba boli Jua Kali gagi egotoka alinsari taracha mbili gagi ligere libudango kuanete omusio mubihili gagi nariri goli kwa sarense ebintu nago lire gagi Boy Jua Kali hai hili gagi hili ngogongonya musio mubihili Polite bintu mnimamba. Nigo bakwigura amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigura. Irinde togende kumanyania ayo agendererete umoncho murigereria nekiro ngukwirania anainde bono gwika ase okorobekana okukogenderete okorekana ase chinsemo anene muno kro ase county ya Nairobi ikira bono yarorekanire egati ya barai bali kusiba kwamereria serikali egati yabo umurai w'ikyama kya Wiper umusike Kalonzo Musyoka ntobwate uyore monene w'ikyama kirigia DAP Kenya Eugene Wamalo na boigonto bwate umwakile munyakanete buna Andegwa Njiru ono ekirafanya leo sanga ebirengerero byabo nabo igukuba bwatesia abasae bekeboriekiga gusabasa bonsi bali bakendete okora okorobekana ime iyo mochie o Nairobi na nekiro bakuboria abanyanyimbo banyare egokeya ogutumika chinguru wetania ekerengo nabo igo nigo obatebire banyare kwira chinga kichia bene elinde kubanyora bonsi bali banyare tegosiria amagimabo ase atangani ekiro bono omoske Kalonzo Musyoka nyara gwikirana ase kanisa eri ya Basilica korende banyare usanga ebirengereri ane mono igoro yokorobekana okukogenderete nabo igo kugendera kugikiria serikali gutumika chinguru uguchietanete kerengo ane mono wetira ase abanyanyimbo sababu ya finance bill mbovu ya 2023 iliongeza gharama ya maisha kwa Wakenya wote. Leo tumekuja
kujiunga na vijana wetu na familia zao. Tuko hapa na wale waathiriwa, tumeomba na familia pale Holy Family Basilica, tumeomba hapa All Saints Cathedral, na tunataka tuambie Wakenya wote popote ulipo ujitokeze siku ya leo. Say a prayer for these families. Pray for justice and pray for an end to this ignoble regime ambayo imeumiza Wakenya na inaendelea kuumiza Wakenya. La mwisho tuambia Bwana Ruto, Bwana Sakaja, mambo ya hawa kutumia guns kutisha Wakenya wasifanye maandamano. Wanasema ukipanda upepo utavuna tufani. Bwana Ruto, ukipanda upepo wa guns utavuna tufani ya mauti wa Wakenya. Usilete hate Kenya. Sisi tunataka tuishi kwa amani. Asanteni, Mungu awabariki. Harambee! Sikiza wakili wetu. Ukienda huko jamaa ni block. Murigiria abone gati ya barai bali banyarire gwestona ria ase Okorobekana kwa basae bono bakuburia buna echiniki ngake cyo gusabira bonsi bali banyarite gusechinka cya baria banyarite gusiria bancho babo umwaka oeta nekero bono bagendete kugikiria abanyanyimbo kugendera gutumika chinguru wetania ekerengo mwancho muligire na nekero kuriria abo asekerore noroche nande ntobwate omurai oyoro moseneta bwe county ya Busia umosike okia omtata nere bono oyore egati ya bali bagenderete Okorobekana nekero bono ndochenga no obanyarire kumirana negati ya baraibande na boigo abasae elio gukora Okorobekana na boigo kubalera bonsi bali banyarite gosiria amagi mabo na nekirongo kunyoria erine rituko elio ria chaka ekero bono muwaziri buburendi boime moske chumba Murkomen anyara wikasi abisia ya Harambe House chinga kicha mambia kigma ngari tukuria rero nigo anyara kubukira emirimo na boigo kiraroroka na gusechi bicha chikorwa ase omochio Nairobi bono arorekana gakuba na abanyanyimbo na boigo abarai nemuno batenerete asensemo batenerete nsemo yoborendi na boigo onyara kwenekeria abakenya buna ritukeriga ndichie koba rituko riobotero mbochiko enekigwa ase omochio Nairobi na boigo chinsemo chionsi chense ya Kenya na boigo nekero anyara kuburia ngabonsi bali bakora Okorobekana ritukeriga banyara kobeka omorembe na boigo koneke bunati bali guchigosaria enibona nekerateba buna abakenya bonsi banyarire mbachiko nyara gutwara oborendi voice korende asense moyende egati ya bari banyorere chingoma nemuno kurase omochio Nairobi bagendete kurwanira bare banyare kuminyoki wasenya gitari ya Kenyatta National Hospital elio konyora obo owenia na ekororokana bado abanyanyimbo ritukerigaria rero mbare babegete changa bunaraya korende bagendete gukora emirimo yabo na nene muno kubatuka chitia gas uche ase abasae abo bakuru tibwa githurai na boigo roisambu niko akorokana obokongo bone mburaroro ikero bono abanyanyimbo banyara kubeka kubeka ebitango buna abasae bali bakutumie pare yogocha ase omochio Nairobi tibakonyara agoikirana korende ayo negati yari agenderete ane muno chinga kechiga ekero baokora Okorobekana mwancho murigereria egati echi county chiri chigendete kwenekia Okorobekana ogotindi ase birebiga ngamo ne county ya Nairobi, county ya Mombasa, ya Kisii, county ya Nyeri na Nyuki ntobwate chinsemo cha Kitengela iyo kutoka ya county ya Machakos na boigo ntobwate county ya Narok ntobwate area Nakuru, Kiambu na boigo Laikipia
na omoncho burira koro ase county ya Eldoret kose koro ase county ya Uasin Gishu omoche Eldoret kose Eldoret City eyere asenka omurai bwense muskibula muruto akorwa nigo naro ekorokana nigo abamenye bechinse mecho na baro batarago kiwa ekiagera na baro bone ko banyare go so ase chipara basoire ase omoche yo Eldoret ero gukora Okorobekana kurinde egento kyo kumyankeria buna nigo ekorokana abanyanyimbo nigo bagendete kwa ababegu gete oborendi abo bono bachire kokora kose baso asomocho yuko turubania omorembe na boigo kubasagana balia abagokora Okorobekana ayonkoro ase omoche Eldoret yo kutoka imeye county ya Uasin Gishu omoncho murigiria eye nenchire ya mukose ayego zinigagendete gukorekana bune nchire mo yokubanyora abasahe bonsi bali basirete amagema abo ase omwaka o 2024 anamono akiro bara okora Okorobekana ukoko batekana chogokinia chibango aiga ase ense ya Kenya ase ebire biga nigongo koira goika ase county ya Mombasa onyore naro chibicha na boigo orore narari agenderete ase county yo Uko set? Umepachu wapi? Atuteremke. Umepachu wapi baba? Citizen 3 sawa. Sawa. Tuko hapa GPO. Tunateremka chini ndio action iko. Gari za polisi ndio hiyo. Kuja kando. Kuja hivi kando. Ingia ndani. Uka hii na waya hapa. Uka hii HD. Usianguke nayo. Sasa hapo ndio shida ilikuwa. Sisi ni gari kila mtu ende zake. Sasa hapo kwa kutoka na watoka hii ni gari baba. Abduli. Wewe mwambie Abduli twende zetu wewe. Jamani maisha sasa
Yeye mjanja kazi yake ni mbele. Adukeremo. Ngoja tukafunga naye kule mbele ngoja kidogo. Sawa. Abdul, nisaidie maiki na nini? Waache kwanza waende zao. Waache watoke kwanza. Katika tunangoja hao waende ndio kisha bila kutoka. Oh, this descend now. Descend now. Boga kweli. Mungu wewe boga. Wewe mtokea. Kumaliza. Yeye mjanja kazi yake ni mbele. Adukeremo. Ngoja tukafunga naye kule mbele ngoja kidogo. Sawa. Abdul, nisaidie maiki na nini? Waache kwanza waende zao. Waache watoke kwanza. Katika tunangoja hao waende ndio kisha bila kutoka. Oh, this descend now. Descend now. Adukeremo. Ngoja tukafunga naye kule mbele ngoja kidogo. Sawa. Abdul, nisaidie maiki na nini? Waache kwanza waende zao. Waache watoke kwanza. Katika tunangoja hao waende ndio kisha bila kutoka. Oh, this descend now. Descend now.
agenderete ane muno korwa ase omochio monene o Nairobi nigondo chenga wikira boniga nande korokana nga egati yaba biko gose abasaye mbale banyare gosagana egati ye chituka gose chinyomba cyo bonchoreria nabo igo gokora amangana amakongu kero babere bakoibira ebiosike o nabo igo mbare banyorire chingoma natugukwana mbare banyare ko nyora obokongu ase ebiro ebiga na korende nigo abanyanyimbo bagendete gutindia kigima kubwatoka chitia gase gochase balia abaokora Okorobekana wancho murigerera ase omochio bosongo nigo obagenderete waka eriogi kegima nekero ndoche bagenderete konya nigo obagenderete kubeka eriogi korase omochio obosongo wancho murigerera chibichecho unachigocha erinde tonyare okosuka obosio. Murire ase gwikira ase nseme yo gose Okorobekana kwekira kogenderete abo no turachi gotenenera ase chinse chigando chengeni go chiaragire cyabutokiri chitageka 10 igoro oye chinse isano ebere cyabono omugaso korende no komanyanga namange agenderete ase chitaoni ime eyense ya Kenya korende nige korokana muna serikali inero yatembere gotindia kigima ekirabono ndoche ya watu kirogokura go chase chinyomba chyoborari amangana yonsi akwerukewa asembeo igoro Okorobekana anyare goteneni kwa mwancho murigere ayo na yanda mangana boko yara kogendera ko yenyorera ime yegetesenike hana bono wetera ase chinse mocha Facebook na boiko YouTube bortumrane nainde ase kionga chinsa ekomi cyarero marago bakorinda sabono igo ndachiko mwari baga DJ Reels nere eniki banyara goswaiga ase umurobero of vibes on vibes inchenkoro kwa Matilda obai wakorende ntogendera ukumanya narari agenderete ose abeire kawateka ase chinsemo anamuno litukeriga lyokubanyura bonsi bali ibanyara tosiri amagimabo baokora Okorobekana.